Disassembly and cleaning of ceramic 无法泵 valveless 头 plunger 的 pump head. 拆装与清洗。需要拆无阀泵的时候， Remove 4你一 screws 定要 when 4个螺 disassembling the 丝， valveless 上 pump. 面这4个。好， You only need to unscrew these 只需 4要你 screws 的这 to 4个 remove 螺 the 丝 pump 泵头 head. 就可以拿下来。 This is how the 泵 pump 头 head 拿下 looks 来 like 就是这 after 样 it 子。 is removed. 这拧掉了4个螺丝，然后需要清洁 If 就可 you 以 need 清 to 洁这一 clean, 部分。 you can clean this part. 然后这边柱塞盖。 When installing, 安装的时 install here 候 first, then insert the pump 可 head 以 into 先 the 安装 plunger 这 rod 个，安 and 装到 it's 这里， installed. 然后再把泵头插入柱塞盖内，就安好了。安装的时候注意的一定就 When 是这个箭头 installing, 的方向 be，sure to pay attention to the direction of 一 this 定要 arrow. 注意这个啊，不能 Do 反 not 了， install it 要注意 upside 箭头 down. 的方向，不能安装反。安装好后，拧好4 After 个螺丝，拧 installation, 紧 just 就可以 tighten the 了。 4 screws.